Sairam, Prof. Suresh, kita akan mulai. Ya, boleh. Ya. Sembah sujud di kaki Padma, Bhagawan Sri Satya Sai Baba. Segala puji syukur kita panjatkan kepada Suami atas rahmatnya. Kita berkumpul kembali malam ini dalam sesi Sai Rama yang ke-19. Semoga Suami berkenan hadir di tengah-tengah kita. Suami yang berbicara, Suami juga yang mendengarkan melalui kita semua. Mari kita awali sesi ini dengan hening sejenak dan kita panjatkan Om Karam 3 kali. Om. Sairam. Bapak Ibu, sekali lagi kami mengucapkan terima kasih yang tak terhingga atas partisipasi Bapak Ibu semua, tetap semangat dan hikmat mengikuti sesi Sai Rama ini. Bhagawan begitu bermurah hati telah mengirimkan Profesor Suresh untuk membimbing kita semua. Jadi kita akan selalu sepanjang hari terngiang-ngiang apa yang beliau sampaikan. Seperti Suami selalu menemani kita semua. Jadi tidak memperpanjang waktu, kita bersama-sama sambut Profesor Suresh Gowin di Sairam, Prof. So, Sairam, terima kasih Ibu. Sairam dengan limpah kurnia Bhagawan Baba, kita sekali lagi berjumpa di sarsang Sairama ini. Para bakta sekalian, minggu lepas kita bincang dengan dalam tentang perkara kita sekarang sharing, kita ambil sedikit masa untuk sharing minggu lepas apa sudah jadi ataupun ada apa-apa siapa-siapa yang dapat pendapat ataupun soalan dengan apa yang kita sudah sharing minggu lepas. Ya, terima kasih Prof. Soalan yang masuk ke Japri belum ada. Mungkin Bapak Ibu bisa langsung berbagi dengan kita semua pada malam hari ini. Untuk mengingatkan kembali, minggu lalu kita bahas satu slide, tapi diskusinya seru sekali ya Prof ya. Diskusinya banyak, pertanyaannya sungguh sampai tak terasa waktu 1,5 jam cepat sekali berlalu. Silakan Bapak Ibu yang mau sharing boleh langsung di unmute atau raise hand atau tulis di chat box kita. Sairam. Oke. Ya, ada yang mau? Sairam, Prof. Suresh, saya mungkin ngawalin deh. Ya, Oke, silakan Pak Putu Eka, Sairam. Ya, saya masih terlalu sekarang seperti apa ya, obat paling mujarab itu adalah kata-kata I am God, I am God. Di saat saya lagi pusing, lagi banyak problem yang harus diatasi dan rasanya kepala mumet, headache itu, dan kemudian tarik nafas 3 kali, kemudian ingat I am God, dan saya entah kenapa saya jadi tertawa. Saya menganggapnya apa ya, jadi funny gitu, jadi seperti lucu. Kenapa? Maksudnya harusnya kalau I am God, harusnya kan tidak ada masalah. Artinya masalah langsung jadi hilang, Prof. Jadi semuanya jadi nampak kecil itu semua gitu. Jadi rasanya senang saja dan rasanya saya mentertawakan diri saya yang tadinya stres itu, yang tadinya tadinya merasa headache dan sebagainya itu. Itu sih yang beberapa kali saya alami, Sairam. Terima kasih. Jadi dengan sebut perkataan itu kita dapat menghilangkan stres kita ya.
kita dapat Iya, menghilangkan stres. Bagus, terima kasih. Bagus. menghilangkan stres dan tapi jadinya seperti kita mentertawakan diri kita Ya, yang tadi itu. Ya, ya. Ya. Oke, itu satu pengalaman yang bagus. Ya. Sairam, Prof. Ada brother yang sharing ke kami, beliau menyampaikan bahwa sungguh bersyukur dan berbahagia karena akhirnya dapat kunci tujuan hidup katanya. Oh, He got the key. Oh, finally we got the key. That I am that this is what you're looking for kayak gitu. Ya, dapat kunci sekarang udah pegang kunci, nggak akan ini lagi, nggak akan bingung. Sekarang sudah dapat kunci, kena buka pintu, kena masuk. Iya. Kalau dapat kunci, simpan kunci saja tak guna. Kita mesti masuk, buka pintu, dan jalan terus. Iya, iya. Kuncinya sudah dipegang, harus dipakai. Sairam, silakan Bapak Ibu yang berkenan sharing. Oh iya, ada pertanyaan, Prof. Ya. Ya. Mohon bisa dijelaskan sekali lagi apa itu cita? Apa bedanya dengan manas? Oke. Apa bedanya dengan manas? Ya. Cita sebenarnya di bahasa Inggris cita ialah consciousness. Consciousness artinya kesedaran. Kesedaran artinya apakah sebenarnya bagaimana kita boleh mengertikan perkataan cita ialah sekarang kita hidup di dalam kehidupan seharian, kita pergi ke kerja, kita balik dari kerja, kita jaga keluarga kita hidup macam ini sahaja. Jadi ini adalah satu tahap kesedaran. Tiba-tiba ada orang panggil AI, mana you pergi? Saya pergi Sai Baba Center. Oh, bolehkah saya ikut? So dia pun ikut. So dia sekarang masuk ke dia tepuk tangan, dia bajan dan sebagainya. Tiba-tiba dia tanya, siapa itu Sai Baba? Siapa itu? Mengapa you orang buat ni? Mengapa you orang pergi rumah orang tua buat pelayanan dan sebagainya? Jadi apabila dia tanya soalan seperti itu, tahap kesedaran sudah naik sedikit. Ini adalah artinya cita, sudah naik. Bukan sudah sampai ke muncak, tetapi sudah naik lebih daripada apa yang dulu. Sekarang dia datang ke center, dia tepuk tangan, dia cakap, dia hari-hari dia bajan hari-hari ini, hari-hari itu. Tiba-tiba satu hari dia tanya soalan, lepas bajan kita cakap asatoma, satgamaya tamasoma, jyotirgamaya. Jadi apakah artinya mantra itu? Apakah artinya kebenaran? Apakah artinya daripada gelap kita pergi ke cahaya dan sebagainya? Apabila dia tinjau, buat penganalisaan, menganalisakan perkataan-perkataan seperti itu dan dapat lebih erti dan makna dan cuba hidup di dalam kehidupan dia, cuba hidup dengan lebih erti dan makna, maka tahap kesedaran itu menjadi lebih tinggi. Jadi cita dia sudah naik. Jadi apakah artinya ialah apabila kita meningkatkan cita, fokus ialah kepada sesuatu yang lebih mulia, yang lebih bererti dan yang lebih bermakna. So akhirnya kita bukan cari kebenaran, tapi kita menjadi kebenaran. Itulah, bukan kita nak jadi mulia, kita jadi mulia sahaja. Jadi kemuliaan, kebenaran dan sebagainya, kesayangan, semua kita menjadi. Jadi kitalah menjadi I am God, kita menjadi God. Jadi cita ialah consciousness, di mana kita harus tumpu perhatian kepada benda-benda yang lebih mulia daripada apa yang kita ada sekarang. Tetapi untuk meningkatkan cita, satu benda yang betul-betul, satu alat yang kita betul-betul kena jaga ialah manas. Manas ialah dipanggil pemikiran. So, tumpu perhatian kita di dalam spiritual ialah kita haruslah jaga, kawal dan memuliakan pemikiran kita. Pemikiran kita, kalau kita tidak jaga pikiran kita, pikiran itu akan lompat ke sini, lompat ke sana. Inilah yang menjadikan kita tak tentram, tak selesa, tak bahagia dan sebagainya. Tapi apabila kita fokus kepada sesuatu yang berbahaya, manas itu menjadi lebih
fokus, lebih berdisiplin, lebih berdedikasi dan sebagainya, sehingga kan manas itu dialatkan supaya kita boleh dapat meningkatkan cita. Ini dia punya kaitan dengan manas dan cita. So dengan fokus dan disiplin, manas kita menjadi lebih beratur, lebih berstruktur, lebih baik dan lebih mulia, maka cita kita, iaitu kesedaran kita akan terus naik. Sehingga kan Baba cakap daimain, artinya pada satu masa kita punya pemikiran pun kita pada masa sekarang ni kita tidak ada lagi. Terfikiran pun tidak ada lagi. Maka artinya kita sudah transcend. Transcend artinya kita sudah menyeberangi sungai Mindah ini, kita boleh capai sesuatu cita, sesuatu kesedaran yang sangat mulia dan sangat ceria dan sangat bahagia. Ialah ini dah dipanggil Jnana Siddhi. Jnana Siddhi artinya kecerahan, kecerian yang kita ada di dalam sistem kita, kita dapat mengayati apa yang kita harus mengayati. Maka inilah perjalanan kita daripada cita yang rendah kepada cita yang besar. Batu pun ada cita juga. Monyet, binatang pun ada cita juga. Pokok pun ada cita juga. Manusia pun ada cita. Tetapi cita yang ada di manusia dapat kita mempertingkatkan lagi dan lagi dan lagi supaya manusia boleh menjadi Tuhan. Sairam, terima kasih. Prof. Suresh, terima kasih tadi pertanyaannya. Ya, luar biasa. Ya, Sairam. Oke, Prof. Sekali. Saya bacakan sekarang pertanyaan yang kedua. Di Japri juga ada pertanyaan ke saya. Prof, biasa sehabis meditasi dan ritual, saya biasa berdoa. Kok setelah lakukan afirmasi, saya adalah Tuhan, terasa doa itu tidak penting lagi, dan saya berpikir kok saya berdoa pada diri saya sendiri, jadi lucu rasanya. Ya, so apabila kita ini pada mulanya mungkin lucu, tapi akhirnya kita di dalam cita, apabila cita menjadi lebih tinggi dan lebih tinggi, sebenarnya kita tidak lagi lihat pada apa yang di luar. Kita boleh menghayati. Sekarang macam Bhagawan Baba sekarang, Bhagawan Baba sekarang dekat mana? Dekat bukan di Puttaparthi atau bukan di tempat luar, di dalam hati kita. Jadi bila Bhagawan Baba di dalam hati kita, apa yang Bhagawan Baba mahu ialah kita haruslah sedar ketuhanan kita. So artinya apabila kita menjadi mulia dan baik dan berjasa dan sebagainya dan meningkatkan nilai-nilai murni yang begitu baik sekali, maka kita boleh merealisasikan ketuhanan kita. So saya ada Tuhan. So mula-mula ya memang sebab ini sudah menjadi satu habit, ya, iaitu sudah menjadi tabiat bahawa kita selalu pandang di luar. Tapi apabila kita tukar pandangan kita dan pandang ke dalam, lama-lama sekali, lama-lama kita akan merealisasikan inilah kenyataan yang benar bahawa ketuhanan Tuhan itu adalah di dalam hidup kita ataupun dalam sistem kita ataupun atma kita, ialah apa yang kita harus tumpu perhatian. Tapi mula-mula sebab kita tidak dapat menghayatinya, kita mengibaratkan Tuhan di luar macam pergi ke kuil, pergi center dan sebagainya. Tapi di dalam center pun bila kita nyanyi, kita tutup mata. Apa pasal kita tetap buka mata dan nyanyi? Bila kita tutup mata, sebab mata itu sudah tahu bahawa kebenarannya ada di dalam. Mana-mana kita pergi tengok, kita selalu di dalam kuil pun ataupun center pun, tiba-tiba kita tepuk tangan, kita tutup mata. Mata sendiri akan tutup. Sebab dia tahu bahawa kebenaran ada di dalam hati kita, bahawa di dalam sistem kita. Sairam, terima kasih. Terima kasih banyak, Prof. Luar biasa. Saya bacakan lagi pertanyaan yang masuk private ke saya. Ada lagi yang di publish. Tapi ini cukup panjang ya, Prof. Saya bacakan ya. Pada saat meditasi, saya mencoba menghayati kesatuan dengan semuanya, bahwa semua ini adalah saya. Saya adalah semuanya. Semua makhluk adalah saya. Pada saat itu, dengan sendirinya perasaan negatif kepada orang lain menghilang. Mungkin karena adanya penghayatan akan kesatuan tersebut, bahwa segala sesuatu yang muncul dalam diri orang lain sesungguhnya berasal dari diri yang satu itu, yaitu saya sendiri.
Namun juga saya tidak bisa lagi membagi cahaya kasih kepada semua makhluk lagi, seperti teknik meditasi cahaya seperti biasanya. Karena ada ganjalan menyebarkan cahaya kasih itu ketika penghayatan akan kesatuan itu ada. Apakah ini hal yang wajar? Apakah sebaiknya tetap konsisten pada meditasi cahaya, menyampaikan cahaya kepada yang lain, padahal saya sudah merasakan kesatuan dengan semuanya? Danish, can you just explain to me, Danish? Sorry, yang terakhir kan? Iya. Tadi kan itu kan nggak ada di chat. Bisa diulangi, sister? Oke. Intinya brother kita bertanya, ketika melakukan meditasi, beliau langsung merasa kesatuan antara diri sendiri dan orang lain. Karena sudah merasa satu, jadi beliau tidak lagi melakukan teknik meditasi cahaya di mana kita harus berbagi cahaya kasih kepada semuanya. Karena sudah ada kesadaran bahwa saya dan semuanya juga adalah satu. Apakah itu wajar? So, Suresh, when we do light meditation, we send our love, our energy to other people who we love, who we close with, right? So basically, this man, when he do meditation, he straight away connected. He doesn't have to send any more light. He's straight away connected with that person. So he feel that he doesn't have to do any other procedure. Is that what he feel is something logic or something right or wrong? He wants explanation. Thank you. Thank you. So, proses meditasi apabila Bhagawan beritahu kita bahawa kita bawa cahaya daripada kepala, bawa kita ke hati kita dan seluruh badan, dan kemudian kita keluar, cahaya itu dikeluar dan beri kepada semua orang dan sebagainya, ialah proses-proses bagaimana kita dapat mengembangkan cita kita. So mengembangkan, membesarkan cita kita, consciousness kita menjadi besar dan besar dan besar dan besar. Akhirnya satu dunia kita dapat meliputi cahaya kita. Supaya memberikan kita gambaran bahawa kita bukan hidup seorang, tetapi kita ada kaitan dengan semua orang dan sebagainya. Akhirnya apabila kita sudah sampai ke puncak meditasi, kita haruslah rasa bahawa tidak ada sesiapa di luar, tidak ada berasingan ataupun tidak berbeza dengan kita. Tapi apabila kita sudah sampai ataupun sudah capai perasaan itu, dan artinya kita sudah sampai. Kalau kita tidak mau melalui proses yang kita yang diberikan kepada kita itu, kalau tidak mau, tidak apa, sebab kita sudah sampai destinasi. Destinasi ialah apabila kita berada di dalam sesi meditasi, akhirnya kita harus hilang diri. Kita pun tidak faham dan tidak tahu. Kita akan hilang diri kita. Tiba-tiba kita tidak tahu mana kita akan berada. Kita tidak kenal. Kita pun tidak sedar bahawa kita fikir bahawa kita duduk 10 minit, tapi nampak macam tiba-tiba 1 jam sudah lalu. Artinya masa pun kita tidak rasa, tempat itu pun kita tidak boleh rasa, dan perasaan itu lain daripada lain. Dan kemudian kita bangun daripada meditasi itu, kita rasa begitu tenang, begitu calm, begitu connected. Jadi artinya proses itu, ini Bhagawan bagi kita panduan untuk mencapai itu. Tetapi kalau boleh sampai dan capai ke tahap itu tanpa ikut proses, itu bergantung kepada cita kita. Ada orang tutup mata saja, dia boleh sampai, tak tahu mana dia boleh sampai. Bergantung kepada cita. Tapi apa yang Bhagawan bagi tahu kepada kita ialah satu panduan untuk sampai ke destinasi. Itu saja. So penting yang kita harus menghayati bukan proses, tetapi bolehkah kita sampai akhirnya pengalaman itu. Jadi apabila kita sudah bangun daripada pengalaman, apa yang tadi disebut, adakah kita rasa lebih aman? Adakah kita boleh rasa lebih segar? Adakah kita rasa kurang stres? Adakah kita rasa macam fikiran kita begitu tenang dan sebagainya? Apabila kita sudah keluar daripada sesi kita dan dapat pengalaman-pengalaman seperti ini, artinya proses itu sudah sampailah, kita sudah capai apa yang kita mau capai. Itu saja. Ya. Terima kasih, Prof. Prof, maaf, ini yang bertanya tidak mau disebutkan namanya.
Jadi berapa pikir, nanti orang pikir apa saya tanya jadi malu. Nggak mau disebut nama. Oke, saya lanjut dengan pertanyaan yang lain ya, Prof ya. Itu dari Bro Dwi, Alit Dwi Tama. Ketika kita sadar dengan semua pikiran kita maupun tindakan kita, berarti kita sudah berada dalam kesadaran. Apakah berarti kita sudah berada dalam kesadaran? Apabila kita sudah kenal dan sedar tentang fikirannya. Ya. So di dalam sekarang bila kita lihat di luar, kita boleh nampak semua benda. Kereta lalu, manusia lalu, bangunan-bangunan besar, traffic jam, ini semua masuk dalam mata kita. Kesedaran ialah apabila kita tanya, sini siapa lihat di luar mata? Okey, kalau mata boleh lihat, tapi apakah yang ada di dalam sistem kita yang boleh lihat semua ini? Jadi bukan mata yang nampak. Sesuatu yang nampak melalui mata kita. Sesuatu yang dengar melalui telinga kita. Jadi apabila kita fokus kepada sesuatu itu, artinya itulah kesedaran. Kesedaran mengapakah fikiran timbul pada saat ini? Mengapakah fikiran saya seperti ini? Jadi apabila kita tumpu perhatian kepada cara kita memikir, inilah kesedaran yang besar, yang tinggi. Banyak orang tidak mempunyai kesedaran sebab, kesedaran bukan tidak mempunyai kesedaran. Kesedaran rendah sebab mereka tidak menganalisakan fikiran mereka. Mereka tidak ambil masa untuk fikir benda-benda ini sebab dunia ini memberikan mereka begitu banyak cabaran sehingga kan mereka tidak mempunyai masa untuk fikir dan sebagainya. Jadi untuk betul-betul duduk dan fikir apa arti itu fikiran. Mengapakah saya fikir seperti ini? Di manakah fikiran ini timbul? Dari manakah fikiran ini habis? Oleh kerana fikiran inilah yang mempengaruhi perbuatan saya. Jadi apa pasal fikiran ini wujud? Mengapa saya tengok saya tengok sesuatu benda yang besar, saya rasa saya mau itu benda. Saya rasa saya kurang sekarang. Orang lain ada duit tapi saya kurang duit. Apa pasal itu fikiran bermula dari manakah fikiran itu bermula? Jadi apabila kita tumpu perhatian untuk mengkaji jenis pemikiran yang wujud di dalam sistem kita dan memperbaiki dan membarui fikiran supaya kita boleh meningkatkan kita, inilah dipanggil kesedaran. Apa bedanya dengan mindful? Apa bezanya dengan? Mindfulness. Mindfulness. Mindful, ya. Jadi mindfulness samalah. Mindful, bahasa Inggeris dia mindfulness, artinya kita memerhatikan mind kita. Itu dia. Kita memerhatikan minda kita. Bila kita sudah memerhatikan minda kita, artinya kita sudah jaga itu minda. Banyak orang tidak tahu jaga minda dia. Jadi pemikiran itulah yang mempengaruhi kehidupan mereka. Tanpa mereka relasikan bahawa fikiran itulah bawa orang itu ke satu tempat. Dan mengapa kita sampai sini? Kita tak harus sampai sini, tapi fikiran sudah mempengaruhi mereka. Jadi yang harus kita kawal ialah kualiti pemikiran kita. Jadi bagaimana kita boleh mempengaruhi kualiti pikiran kita ialah mempengaruhi percakapan kita. Cara kita cakap. Apakah subjek kita selalu cakap? Mengapakah kita cakap dengan baik? Mengapakah kita cakap dengan lembut? Inilah dalam 9 Code of Conduct. Bagaimana sudah bagi kita. Jadi saya haruslah beri banyak perhatian kepada pemikiran dan cara pemikiran dan mindfulness. Maka pemikiran itu akan menjadi lebih tenang, lebih tenang, lebih tenang. Bila pemikiran sudah jadi tenang, maka kita boleh tidak lagi berenang di permukaan air, tapi akan pergi ke dasar laut. Di dasar laut, di situlah atma. Maka kita boleh merealisasikan atma kita sudah capai matlamat kehidupan kita. Inilah yang betul-betul spiritual. Inilah artinya spiritual sebenarnya. Oke, Sairam. Sairam luar biasa, Prof. Terima kasih banyak. Bro Danes mau bertanya, silakan Pak Danes. Brother Suresh, Sairam,
dari hari ke hari semakin banyak bakta baru atau sebagai banyak orang-orang yang pengen kenal Sai Baba. Oke? Dan kita tahu persis dalam berdoa itu terutama di dalam Sai Baba kan banyak mantra-mantranya. Ada Asatoma, ada Bhurbuwa Swaha, ada juga Sai Gayatri. Mungkin bagi beberapa orang awam ketika ingin berdoa kepada suami, apakah mereka perlu hafal atau belajar semua mantra-mantra ini? Apakah untuk berdoa kepada suami bisa cukup seperti berbicara kepada suami dan itu menjadi doa? Apakah dengan tidak mengucapkan mantra Asatoma, tidak mengucapkan mantra Om Bhurbuwa Swaha, bisa dikatakan itu doa untuk suami? Karena semakin banyak orang baru, itu saya rasa mereka agak sulit untuk belajar mantra-mantra, apalagi kalau background mereka bukan dari Hindu. Thank you, Brother Suresh. Sairam. Terima kasih Danesh. Ini soalan baik sekali. Sebab bila kita pergi sekolah ke college ke, tiba-tiba saya tengok satu perempuan. Perempuan itu cantik. Jadi saya pergi. Saya betul-betul minat. Jadi saya mula-mula saya tanya apa nama itu perempuan. Saya mesti tahu nama perempuan itu. Jadi saya tahu nama first day, second day, third day. Fourth day saya nak kenal dia. Jadi saya pun pergi dekat. Saya pun tanya pada kawan ini mana dia tinggal, berapa adik dia ada dan sebagainya. Semua kajian saya buat sebab saya mau jumpa dengan dia. Dan kemudian saya faham mana itu perempuan selalu pergi, dia pergi library. So saya pun pergi library. Saya pun duduk, saya mau kenal. Bila saya betul-betul sudah mau kenal dan lebih banyak dalam saya boleh faham tentang perempuan itu, saya boleh tahu ibu bapa dia dan selama-lama kemudian saya boleh dapat kenal dan dengan perkenalan itulah saya boleh dapat mengkaji dan betul-betul dapat hubungan yang rapat. Jadi dengan Tuhan pun sama juga. Orang awam yang daripada luar bila dia masuk, kita tidak sebenarnya tak payah kita suruh mereka hafal ini, hafal itu pun mereka tak payah. Orang awam datang untuk apa dia datang? Kerana di dalam kehidupan mereka mungkin stres ke ataupun banyak masalah. Jadi lebih baik dia datang mula-mula just berikan mereka macam sudah balik ke rumah. Begitu beri kasih sayang kepada orang awam. Bagi mereka peluang untuk mereka relax, beri mereka peluang untuk tenang hati, nyanyikan lagu, masuk dalam sewah dan sebagainya. Bila dia sudah buat, lama kelamahan, hati mereka sendiri akan tanya, okey, saya betul-betul saya sukalah bila saya dengar itu Gayatri Mantra. Saya betul-betul mau faham itu Gayatri Mantra. Macam mana itu mau sebut? Masa itulah kita ajar itu orang itu. Bukan kita nak paksa orang itu belajar. Biarlah dia tanya, saya mau belajar. Itulah cara saya belajar saya datang center pun macam itu. Tahu tak bila saya masuk Sai Baba Center, first time saya masuk, mereka nyanyi Ganesha Sharanam. So Ganesha Sharanam. So saya pun nyanyi Ganesha Sharanam. Bila diorang nyanyi Sai Sharanam, saya diam. Saya tidak mau sebutkan sebab masa itu saya tidak tahu pasal Sai Baba, so saya diam. Lama kelamahan saya kenal, saya pergi sewa. Jadi saya ambil masa saya untuk menerokai siapa itu Sai Baba, adakah dia guru, adakah dia Tuhan. Lebih baik saya diberi masa untuk masuk dalam perjalanan ini, dalam pelayaran ini supaya saya boleh dapat sampai ke destinasi. So tidak harus kita suruh orang awam menghafal, tahu, paksa dan sebagainya. Sebab ini berarti bahawa kita fikir bahawa dengan ini sahaja kita boleh tahu. Ada banyak orang tahu mantra, tetapi suami sendiri lihat kepada hati, bukan saja mantra saja. Hati orang mulia, tahu, faham, tahu. Ini dia bukan, Baba bukan akan periksa siapakah boleh sebut mantra itu. Dia sebenarnya lihat pada hati yang murni, itu saja.
Tetapi apabila dia sudah banyak kali datang ke center dan sebagainya, satu hari dia akan tanya, tolonglah bagi saya satu mantra, saya dengar cantik, begitu baik sekali, tolonglah ajar. Masa itu kita ajarlah bagi tahu dia mantra. Inilah proses-proses untuk menjadi seorang bapa yang baik. Dan ini haruslah kita lakukan secara semula jadi. Ya, itu dia. Jawapannya lah kita harus bukan paksa, tapi haruslah kita laksanakan perlahan-lahan dengan semula jadi. Sairam. Sairam. Sairam, Prof. Suresh. Sairam. Maaf, kembali ke mindfulness, Prof. Boleh. Daripada mindfulness, bagaimana dengan mindlessness? Apakah mindlessness sama dengan die mind? Terima kasih. Ya, bila kita sudah kenal apakah yang sebenarnya ikatkan kita di dalam dunia ini dan apakah yang melepaskan kita daripada dunia ini, itu pasal dalam Jnana Wahini Baba sebutkan dua tu, liberating thought and binding thought. Binding thought ialah ikatan yang ikatkan kita, liberating thought yang melepaskan kita. Jadi apabila kita sudah kenal cara bagaimana kita dapat ikatan ini, mengapakah pemikiran kita seperti ini, inilah cara bagaimana kita boleh dapat meninggikan mindfulness. Dengan mindfulness kita akan lebih awareness ataupun kesedaran akan menjadi lebih besar dan lebih besar. Apabila kita sudah jadi matang, apabila kita sudah mature, kita sudah faham dan tahu dan kenal, maka mulalah kita sudah kurang luggage, less luggage, easy travel. So sekarang kita mengurangkan pemikiran. Mengapa kita harus fikir semua ini? Kita tak payah ikut. Jadi apabila pemikiran ini, apabila kita hanya buka itu buku, maka kita baca itu buku. Bila kita orang tanya itu masalah, baru fikiran itu akan bertumpu kepada masalah. Tuan, para bakta tahu tak bila sedang dengar sekarang, tapi ada juga di belakang minda kita, ada pemikiran juga yang lari, yang sedang berlaku. Pukul berapa ini sedang habis, pukul 9.30, dan lepas malam ini apakah saya akan buat, esok pagi kita kena pergi kerja, minggu ini apa. Itu pemikiran ini akan di belakang minda kita, ini akan selalu bunyi. Jadi bunyi inilah yang sebenarnya menjadikan kita lemah, sebab tiap-tiap pemikiran kita yang tiap-tiap satu fikiran adalah apa yang kita panggil energi. Jadi kita fikir dengan begitu banyak, artinya badan kita akan rasa tak selesa, kita akan rasa lemah, kita akan lose energy, lose vitality, lose productivity, lose efficiency semua. Jadi dengan mindfulness kita padam pemikiran kita padamkan. Ini saja kita. Jadi bila kita masuk kerja, okey, tumpu 100% kepada kerja itu saja. Habis. Balik rumah, Jadi bila kita buat macam ini, tiap saat kita akan dapat kuasa daripada minda kita, daripada cita kita. Supaya kita boleh melakukan dan melaksanakan kerja kita dengan begitu baik. Jadi dengan mindfulness, itu akan slowly kurang jadi mindlessness. Mind pun tidak ada masa itu. Bila kita sudah jadi no mind, itulah die mind. So bila kita sudah die mind baru kita boleh jadi diamond, Baba cakap. So berlian, kita boleh jadi berlian sebab sekarang mindah itu tidak ada. Bila pemikiran itu langsung tidak ada, maka sekarang segala pemikiran yang sedang masuk dalam kita, di dalam sistem kita ialah yang diberikan oleh Tuhan. Inilah sebab mengapa Lord Krishna dia main flute. Flute panggil apa dalam bahasa Indonesia? Flute. Seruling. Ya. So bila dia main seruling, apa arti itu? Ialah angin yang ditiup ialah angin Krishna. Tapi bunyi yang dikeluar boleh kerana ada 8 lubang di situ. So dengan main seruling ini, manusia boleh dengar lagu dan bunyi music itu. Jadi
kita haruslah menjadi seruling yang hollow, seruling yang tidak ada apa-apa di dalam kita. Baru Tuhan boleh main dengan kita, boleh tiup angin dia supaya kitalah yang keluarkan muzik kepada dunia. Muzik yang harmoni, muzik yang bahagia, muzik yang baik kepada dunia melalui surling. Jadi Krishna main surling itu ialah melambangkan bahawa kitalah yang harus menjadi surling. Tapi untuk menjadi surling ini, kita harus mengkosongkan sistem kita, mengkosongkan pemikiran kita daripada mindfulness menjadi mindlessness. Sairam, terima kasih Prof. Terima kasih. Ya, terima kasih Prof. Terima kasih Pak Anuraga, Sairam. Terima kasih Pak Dennis juga. Pertanyaannya semua luar biasa ya, kita semua tercerahkan. Saya lanjutkan pertanyaan yang private. Bagaimana tentang ingatan? Bentuk-bentuk pikiran di masa lampau yang muncul kembali. Ini termasuk dalam pikiran apa? Manas, cita, atau apa, Sairam? So, apa yang telah berlaku di dalam kehidupan kita, bukan sahaja di dalam kehidupan hari ini ataupun kelahiran ini, lahiran yang lepas-lepas, semua pemikiran seperti itu, semua ada di dalam cita kita, dalam memori kita. Ini macam bank, software kita bawa semua sekali, semua dalam tu. So di pemikiran kita, di cita kita ada 3 jenis. Satu ialah conscious, dan kemudian pre-conscious, dan unconscious. So banyak benda ada di dalam unconscious mind. Dan dia sudah rendah. Itu sebab mengapa orang tingkah laku dia, mengapa orang berlainan. Di dalam satu keadaan orang fikir dengan lainan ialah sebab cara apa yang telah pun dipengaruhi oleh kehidupan yang telah dibuat oleh generasi dulu ataupun dalam kehidupan dulu. Maka benda-benda ini ada ditanam di dalam cita mereka ataupun di dalam unconscious mind, dalam dengan dalam. Dan pada saat-saat yang tertentu ini akan terus keluar. Tetapi dengan buat meditasi dengan lebih baik, lebih hangat dan sebagainya, benda-benda ini akan mula akan diffuse, akan apa orang cakap diffuse, akan dipecahkan. Apa yang kita ada di dalam ini terus akan lenyap apabila kita buat meditasi dan sebagainya. So ini ialah ingatan. Ada banyak orang ingatan terlalu, kita sebut satu sahaja dia akan menangis terus. Dia akan menangis dengan begitu banyak sekali. Sebab apa? Kita sudah sebut perkataan itu dan dia ingat balik kejadian itu, maka artinya kesedihan itu ada di dalam hati tapi dia tak tahu, dia tidak keluarkan ataupun tidak ada peluang untuk meluangkan. Dengan pemikiran yang besar ini yang terbenam, yang sudah terpendam di dalam hati mereka, inilah yang akan meninggikan atau mempertingkatkan kesakitan mereka. Mereka akan rasa begitu sakit di dalam kehidupan mereka. Banyak kesakitan banyak jenis kesakitan akan timbul daripada pemikiran seperti ini. Jadi artinya janganlah simpan benda-benda dalam hati. Kita hidup untuk Bhagawan Baba. Itu sebab Bhagawan senang bagi tahu kita lawal, sewal. Jangan simpan apa-apa dalam hati. Hati itu mestilah murni. Dengan inilah mengapa kita tidak harus mempunyai ingatan-ingatan yang begitu lama yang dan begitu itu. Tapi ingatan yang baik. Apa? Sebab pengalaman tentang Bhagawan Baba. 85 tahun suami bersama dengan kita, banyak orang mempunyai ingatan yang begitu baik sekali. Ingatan-ingatan yang memberikan kita dorongan dan sumbangan supaya kita boleh maju di dalam dunia ini dan terus pergi ke alam yang baru. Maka inilah harus kita ingatkan. Ya, terima kasih Prof. Terima kasih juga dari yang bertanya, berada kita yang bertanya, Sairam. Selanjutnya pertanyaannya adalah, ini dari Sister Yude. Kita lahir akibat karma wasana kita pada kelahiran sebelumnya, dan begitu seterusnya. Lalu siapakah manusia pertama dari kita yang lahir ke dunia ini? Siapakah Adam dan Hawa? Sairam. Oke, ini dalam cerita Genesis dan di dalam buku kita punya Upanishad,
Dan banyak buku-buku Hindu yang mengatakan bagaimana kita dicipta. Kalau betul-betul nak faham ini, kita mesti baca buku Sutra Wahini. Sutra Wahini bab 7 dan bab 8 banyak Bhagawan tulis pasal bagaimana dunia wujud dan apakah ertinya pengwujudan dan apakah bagaimanakah Brahman menjadi Brahma dan sebagainya, semua disebut dalam Sutra Wahini. So, bila kita baca buku itu, kita boleh faham dengan baik sekali. So, apa daripada pengalaman saya, bila saya tahu benda itu pun, ataupun bila saya sudah faham siapa itu orang pertama dan sebagainya, saya tahu, okey, apakah kebaikan kalau saya tahu informasi ini? Okey, saya sudah tahu. Jadi, apakah kebaikan dan kelebihan untuk saya? So, saya sebagai seorang saintis, atau seorang saintis, saya harus lihat kepada benda-benda yang praktik. Ini saya boleh faham dan tahu dan mungkin untuk cakap bila minum teh ataupun kopi, kita cakap saja orang pertama siapa ini semua okey. Tapi kita tidak ada bukti adakah ini betul, adakah ini salah pun kita tidak dapat bukti. Yang penting sekali ialah saya sudah sampai di sini. Itu yang penting sekali. Saya sudah wujud di sini dan sekarang saya harus cari jalan balik ke rumah saya. Itu saja. Jadi apabila saya sudah mula baca semua buku, saya ambil segala maklumat kerana matlamat saya ialah saya mau balik kepada tempat Bhagawan Baba. Itu sahaja, itu saja. Bila saya pergi ke arah itu, saya faham dan tahu pada satu masa ketiga, oleh kerana cita saya dan oleh kerana pengetahuan saya memang akan tahu bahawa Bhagawan Baba akan berikan saya kenyataan atau pengalaman yang saya boleh dapat menghayati bagaimana bumi diwujud, bagaimana siapakah orang pertama dan sebagainya. Ilmu itu akan diberikan kepada saya pada satu masa di masa depan. So, saya sekarang hanya fokus kepada sadhana saya supaya saya majukan kehidupan saya supaya saya boleh capai ke tahap itu. Itu saja. Lain maklumat yang semua yang saya baca, kadang-kadang saya baca, ini hanya informasi yang akan tidak saya boleh buktikan ataupun saya tidak tahu. Kalau saya tanya kepada orang lain pun, mereka tidak akan dapat. Ini semua buku-buku yang ditulis oleh orang lama. Jadi bila saya panggil dan baca Sutra Wahini, Bhagawan Baba punya cara bagaimana suami menerangkan tentang bagaimana dunia wujud, maka ini memberikan kita satu gambaran kalau betul-betul mau faham dan tahulah. Ya, Sairam, terima kasih Prof. Tidak ada pertanyaan lagi. Saya yakin yang bertanya juga sudah sangat puas dengan apa yang Prof jelaskan. Apa kita lanjut ke slide? Ya, kita udah hampir 45 menit habis. Ya. Tapi belum mulai slide. Tapi kita sudah sepakat, kita tidak perlu cepat-cepat habiskan. Kita sudah 5 bulan. Ya, nggak apa-apa. We already 5 months, Prof. Suresh now. Ya. Ya. Very good. Oke, Deli Sadi, silakan. Slide yang sudah. Ini slide 2 minggu lepas. Ya. Sebab kita satu hari kita ambil satu slide. Ya. Oke, ini sekarang slide yang ini. Saya bacakan ya, Prof. Sankara menyarankan bahwa pergaulan yang baik merupakan langkah pertama dalam disiplin spiritual. Pergaulan dengan orang yang bijak dan baik dapat mengembangkan diri kepada ketidakterikatan dan menumbuhkan cinta akan keheningan dan keheningan batin atau keheningan meditatif. Hal ini dapat mendorong hilangnya delusi atau khayalan, moha. Seperti Arjuna, delusinya hilang yang merupakan hasil dari mendengarkan Bhagavad Gita. Ketika ini terjadi, seseorang dikatakan telah mantap dalam realitas ini dan itu, identitas ini dan itu, tatwam. Ya, pengakuan atas identitas tersebut merupakan pencapaian kebebasan. Oke. Ini wacana ini sangat dalam. So kita lihat slide yang next slide. Ini sebenarnya diambil daripada satu okay. Next slide. Next slide. Yang ke-6.
Ini diambil sebenarnya daripada ayat-ayat ini yang diambil dari Bhaja Govindam, Adi Shankara Bhaja Govindam. Begitu istimewa ini. Itu yang disebut oleh Bhagawan Baba. Itu satsangatve nisangatvam. Nisangatve nirmohatvam. Nirmohatve nischalatatvam. Nischalatatve jivan mukti. Okey, sekarang kita faham. Ini sangat baik dan betul-betul kalau betul-betul faham, banyak pahala, banyak kita boleh dapatkan. Ini adalah apa orang panggil proses. Bhagawan Baba bagi tahu kita proses. Okey, apakah yang kita mau? Kita mau sebenarnya perkataan yang akhir ni, jiwan mukti. Ini yang kita mau. Semua para bhakta sekalian yang sudah dilahir di dunia ini, kita mau jiwan mukti. Jiwan mukti ialah artinya kita dapat jnana siddhi. Artinya kita sudah terlepas daripada segala ikatan dan kita akan mengalami satu keadaan yang begitu mulia dan begitu baik. So jiwan mukti lah yang kita mau. So kita tanya pada suami, macam mana kita boleh dapat jiwan mukti? So melalui Bhaja Govindam Adi Shankara bagi tahu, pertama sekali satsangatve nisangatvam, artinya satsangatve ini apa kumpulan sairama yang kita berkumpul, kita berbincang tiap-tiap Rabu ini dipanggil satsang. Satsang artinya sangga artinya company. Sat artinya kebenaran. So kalau kita just kumpul cakap satu ini, cakap itu bukan satsang. Sangga yang berkumpul kerana nak cari apa arti itu sat, apa arti itu kebenaran, itulah kumpulan satsang. So kita sekarang buat apa? Satsangatve. Tiap-tiap Rabu kita datang, kita buat, kita fikir, kita bincang, kita tanya dan sebagainya supaya kita nak meningkatkan apa? Meningkatkan cita, meningkatkan kesedaran. Dengan meningkatkan kesedaran, Bhagawan, apa akan berlaku? Satsangatve nisangatvam. Apa yang akan berlaku ialah nisangatvam. Apa arti itu nisangatvam? Artinya kita akan dilepaskan daripada ikatan. So tadi kan kita dengar para seorang bhakta tadi beritahu kita, dia selalu sebut I am God, I am God, I am God, dan benda yang sekarang dia rasa macam benda yang besar itu tidak lagi besar. Bila kita sebut saya God, benda itu menjadi kecil. Artinya daripada satsang yang kita sudah bincang, dia sudah merasa bahawa kita pergi ke arah nisangatvam, artinya kita dilepaskan daripada ikatan. Keperikatan itu sudah lepas. Kita detachment, dalam bahasa Inggeris kita panggil detachment. So daripada satsangatvam kita akan dapat detachment. Kita tidak dapat attachment lagi. Kita lebih ringan. Jadi bagaimanakah kita boleh dapat tahu bahawa satsang ini ada kesan? Tiap-tiap hari kita harus rasa lebih ringan, lebih rasa lebih selesa dan sebagainya. Okey, apakah kebaikan untuk kalau kita dapat detachment? Bhagawan bagi tahu, nisangatve nirmohatvam. Bila kita sudah lepas daripada ikatan di dunia ini, nirmohatvam artinya moha artinya delusion. Delusion artinya maka apa yang sebenarnya benar kita rasa itu benar tetapi itu bukan benar. Nirmoha means sekarang kita sudah dengan mata kita sudah lihat apakah betul dan apa yang tak betul. Kita boleh lihat. Artinya dengan nisangatvam apa yang akan wujud ialah diskriminasi. Diskriminasi apa yang betul, apa yang salah, apa yang tak baik dan sebagainya. So dulu kita pergi rokok, kita minum dan sebagainya, minum arak dan sebagainya. Tapi dengan masuk Sai Center kita ada banyak satsang kita buat. Para bhakta bagi tahu janganlah minum dan sebagainya. Dan saya tak tahulah bila saya bersama dengan para bhakta, saya rasa begitu tenang sekali. So bila saya sudah tenang, apa yang berlaku ialah saya mau lepas daripada tabiat-tabiat yang buruk. Artinya dulu saya rasa bila saya rokok saya rasa begitu baik, begitu puas dan sebagainya. Sekarang saya lihat lepas pergi berapa bulan, berapa tahun saya bhajan,
saya rasa itu bukan benar. Saya mau kebenaran. Maka itu sigaret akan hilang daripada kita, atau minum arak itu sudah hilang. Maka dulu apa yang kita fikir itu benar, tapi sekarang kita sudah rasa itu bukan benar lagi. Nirmohatvam artinya itu delusion sudah lepas daripada kita. Tapi untuk dapatkan nirmohatvam, kita harus dapat diskriminasi yang baik. Diskriminasi akan timbul apabila kita menjadi detached daripada sesuatu. Detached baru kita buat. Anak kita malam-malam datang lambat. Kita tanya, anak pergi mana? Oh, saya pergi belajar, saya pergi belajar. Bapa pun fikir bahawa oleh kerana dia banyak attachment kepada anak, dia fikir bahawa anak itu tidak akan buat apa-apa yang salah, maka dia tidak syaki, dia tidak akan periksa, dia tidak akan buat apa-apa. Tetapi apabila kita satu hari, apabila kita sudah lihat apa anak betul-betul buat itu, maka dia akan periksa balik, dia akan lihat, apa ini? Anak saya sekarang dekat mana sekarang? Mengapa dia datang lambat? Bila dia periksa, dia dapat bahawa dia sedang dengan kawan-kawan yang buruk. Apa pasal dia sekarang boleh berdiskriminasi ialah sebab dia menjadi nisanggatvam. Dia sudah tidak mau fikir bahawa ini anak saya tidak akan buat apa-apa yang salah. Itu attachment. Tapi bila kita detach, kita boleh lihat dengan diskriminasi dengan baik, kita boleh lihat apa yang betul dan apa yang salah. Jadi judgement kita ataupun keputusan kita yang kita akan ambil, bagi itu tepat sekali. Okey, apa kebaikan kalau kita tidak ada delusion? Bila nirmohatve, niscala tattva. Bila kita sudah dapat kebenaran, niscala tattva artinya mindah kita menjadi lebih tenang. Kita tidak macam gelombang. Kita tidak akan menjadi gelombang. Kita tidak akan goyang seperti itu. Kita tenang sahaja. Niscala tattva. Apa-apa yang berlaku, kita steady sahaja. Kita tidak ada gelombang. Bila kita dapat macam tu niscala tatwe, bila pemikiran itu menjadi lebih tenang, maka kita tidak lagi sanggup berenang di atas permukaan air. Kita akan terus pergi ke dasar laut. Di dasar lautlah kita boleh rasa jivan mukti. So ini ialah proses yang ditulis di dalam Bhaja Govindam yang Bhagawan bagi tahu kepada kita bahawa inilah bagaimana seorang manusia dapat dilepaskan daripada ikatan-ikatan di dunia ini dan boleh menjadi seorang yang murni. Ini proses dia. Okey, bila sudah kita faham, maka kita sekarang baca ayat itu. Ibu boleh balik kepada ayat yang dulu tu? Ya. Saira. Balik kepada slide yang dulu. Okey. So sekarang bila kita baca, kita sekarang lebih faham apa yang Shankara. Okey, baca Ibu sekarang. Ya. Shankara menyarankan bahwa pergaulan yang baik merupakan langkah pertama dalam disiplin spiritual. Pergaulan dengan orang yang bijak dan baik dapat mengembangkan diri kepada ketidakterikatan dan menumbuhkan cinta akan keheningan dan keheningan batin, keheningan meditatif. Hal ini dapat mendorong hilangnya delusi atau hayalan, moha. Seperti Arjuna, delusinya hilang yang merupakan hasil dari mendengarkan Bhagavad Gita. Ketika ini terjadi, seseorang dikatakan telah mantap dalam realitas ini dan itu, identitas ini dan itu, tatwam. Ya, pengakuan atas identitas tersebut merupakan pencapaian kebebasan. Ya. So, jadi apabila kita sudah faham ayat Bhaja Govindam itu, kita boleh senang dapat menghayati wacana ini sebab Bhagawan bagi tahu bahawa pergaulan orang yang baik. Jadi apa artinya ialah pengaruh daripada orang yang kita bergaul itulah yang penting sekali. Jadi bila kita nak faham dan tahu bolehkah kita berjaya di dalam kehidupan, kita mestilah mempunyai kawan-kawan spiritual yang akan memberikan motivasi dan dorongan supaya kita boleh mencapai matlamat kita. Dengan pergaulan yang baik, kita akan mula faham, kita akan lepaskan, mengembangkan diri daripada
ketidakterikatan daripada kita. Jadi ketidakterikatan ini, kalau kita sudah jadi detached, maka daripada situlah kita akan hilang moha, kita akan hilang delusion. Kita boleh dapat meningkatkan diskriminasi supaya pemikiran kita boleh tahu apakah betul dan apakah yang salah. Bila kita sudah tahu apa yang betul dan salah, seperti Arjuna di Bhagavad Gita, maka dia faham dan tahu bahawa saya haruslah berjuang di dalam kehidupan ini. Saya tidak patut tidak patut rasa lemah pada saat ini. Saya haruslah bangun dan supaya saya boleh masuk ke dalam gelanggang perang ini. Jadi dengan itulah kita dapat mendapatkan identiti kita. Bahawa saya bukan Suresh, itu nama saja. Saya bukan profesor, itu kerja saya. Saya bukan suami kepada orang lain ataupun anak kepada orang lain. Saya sebenarnya, realiti saya ialah saya seorang Atma. Bila saya sudah merealisasikan perkara ini, saya boleh dapat capai jiwan mukti di dalam kehidupan. Dan saya haruslah percaya kepada ini supaya saya boleh hidup dengan aman dan damai. Nah, ini dah dia punya proses. So, Bhagawan bagi tahu kita panduan, macam roadmap. Kalau kena pergi sesuatu tempat, kita ada ways kan, kita letak kita type ways itu, kita boleh pergi ke tempat itu. Jadi ways itu akan tolong masuk ke 8, tolong pergi ke depan, pergi ke right, pergi ke left. Dia bagikan arahan sampai kita boleh dapatkan destinasi kita. Seperti itu Bhagawan bagi tahu ways kita. Okey, pergaulan itu penting, jadi carilah kawan-kawan yang baik. Dengan cari kawan yang baik ini akan meningkatkan apa? Ini akan meningkatkan diskriminasi kita. Dan dengan diskriminasi itu kita boleh dapat detachment. Dengan itu kita akan mula niscala tattva, menjadi tenang dan kita akan dapat jiwan mukti. Jadi inilah roadmap kepada kita. Ya. Terima kasih Prof. Suresh. Ini kita seperti dapat boarding pass ya. Ya boleh. Ya boleh. Tapi mesti dipakai. Mesti terbang lah. Kalau kita simpan itu boarding pass, tapi orang panggil passenger, tapi kita duduk termenung di airport pun kita tak naik kapal terbang pun tak boleh terbang juga. Iya, ditinggal nanti kita ya. Ya, Prof ada pertanyaan. Sepertinya ini kita dianjurkan untuk memilih pergaulan yang baik. Jadi ada kata memilih itu. Bagaimana dengan love all, serve all, bahwa semuanya harus kita sayangi. Jadi nggak pilih-pilih kita. Gimana saya rampung? Para bhakta mesti realisasikan satu aspek yang betul-betul benar, iaitu kalau kita sanggup memberikan masa berdatang sini, saya ramah, duduk bersama 1,5 jam, mau dengar, mau bergaul dengan para bhakta yang lain. Tahu tak? Ini tidak boleh kita buat kalau karma kita tidak baik. Karma kita yang kita haruslah baik, sehingga kan kita ada kesabaran untuk dengar. Ada kesabaran untuk cari pergaulan ini yang begitu mulia sekali. Ini semua ialah kurnia Tuhan. Ini ialah semua grace Tuhan, anugerah Tuhan, anugerah Bhagawan. Kalau anugerah itu kurang, kita tak dapat sanggup mau duduk bersama-sama. Tidak boleh. Jadi pergaulan kawan-kawan kita yang begitu, inilah arta kita. Jadi itu sebab saya selalu ibu bagi tahu awal-awal daripada mula kita bersyukur kepada Baba kerana berkiriman, saya kirimkan profesor kepada kita. Saya rasa bukan macam itu. Saya rasa bersyukur kerana 1,5 jam saya ada peluang untuk bersama dengan para bhakta. Bukan para bhakta dapatkan saya. Saya rasa syukur kerana 1,5 jam kita ada peluang untuk berbincang dan cakap pasal Bhagawan dengan para bhakta yang begitu mulia sekali. Ini anugerah yang diberikan kita sebab saat-saat seperti ini begitu mulia sekali kerana inilah yang beri kita panduan balik ke rumah Bhagawan. So, satsang itulah yang penting sekali. Kita boleh lihat di mana-mana pun. Kalau ada function, kalau kita pergi kahwin, perayaan kahwin pula. Kita duduk dengan saudara mara kita duduk dengan kawan-kawan pejabat pun okey. Tiba-tiba kita lihat
kawan kita dari center ataupun saya center ke kita lihat. Tiba-tiba tak tahu apa pasal hati kita akan menjadi macam riang, macam, oi, Sairam, you pun ada sini. Kita punya hati begitu besar, kita punya muka pun begitu ceria kerana lihat seorang bakta yang lain di dalam perayaan. Apa pasal? Sebab kita punya raw, iaitu soul, sudah kenal pasti dengan soul itu. Maka kita semua ialah sudah datang daripada mungkin daripada lain kehidupan kita semua. Jadi ada kaitan yang begitu baik. Pergaulan inilah yang kita harus dapatkan. Lebih tinggi daripada duit, lebih tinggi daripada apa-apa yang ada di dalam dunia. Yang penting sekali kawan-kawan yang mulia. Itu yang penting dan penting dan penting. Jadi kalau kita ada anak pun beri didikan kepada anak supaya pilih kawan yang baik. Sebab melalui kawan sahaja kita boleh merosokkan dan menghilangkan segala tenteram hidup oleh kerana kawan yang tak baik. Jadi kita daripada kecil lagi kita harus ajar anak kita untuk pilih kawan yang baik sekali. Supaya pergaulan itu akan memberikan kita apa? Memberikan kita tidak ikatan kepada dunia ini, supaya dapat meningkatkan diskriminasi, supaya kita boleh dapat jiwan mukti, dapat jiwan mukti. Ya. Oke. Sairam, terima kasih Prof. Ya. Saya yakin semuanya merasa sangat-sangat bersyukur atas anugerah Bhagawan ini. Kita dipertemukan dengan satsang yang luar biasa. Sairam, Bapak Ibu ada yang bertanya lagi tentang poin ini? Ini Bligong Kesawa sharing, berteman boleh dengan siapa saja, tetapi bersahabat dekat harus pilih-pilih yang berpotensi meningkatkan sadhana kita. Kemudian Pak Putu bilang, speechless mendengar penjelasan Profesor Sairam. Ada yang mau sharing lagi? Silakan Bapak Ibu atau bertanya atau menyampaikan komentarnya. Sairam, Kadek. Silakan. Ya, di satu sisi, Pak Prof. Suresh, di satu sisi kita dianjurkan untuk memilih pergaulan. Tapi di satu sisi juga kita tahu bahwa kelahiran tidak bisa dipilih. Banyak yang tidak bernasib bujur mendapatkan tempat lahir di mana mungkin tempat itu tidak kondusif untuk dia mengembangkan spiritualitas atau inspirasi-inspirasi kebaikan di lingkungannya. Bagaimana dia harus menyikapi hal tersebut. Karena bukankah kelahiran tidak bisa dipilih karena ada aspek karma di dalamnya. Sairam. So, bila kita lahir di dalam satu tempat, ya ini adalah sebab karma kita. Karma kita lah yang akan memberikan kita suasana yang baru atau kehidupan yang baru ataupun keluarga yang baru, dan kadang-kadang suasana itu tidak memberikan peluang untuk tahu tentang aspek-aspek spiritual. Itulah sebab wujudnya para bakta Sati Sai Baba. Kalau kita sudah jadi baik, kalau kita sudah jadi kebenaran, tugas kita juga untuk mentransmisikan ini kepada orang awam. Jadi bila itu sebab kita buat banyak outreach program, banyak peluang-peluang untuk memberikan, bukan cakap pasal Sai Baba, tapi cakap pasal bagaimanakah kita dapat menyelamatkan diri kita daripada stres atau berikan macam kemah kesihatan, berikan benda-benda seperti ini kepada orang yang memerlukannya. Dan mungkin pada satu hari mereka akan tanya siapa you, mana you datang dan sebagainya. Dan inilah cara bagaimana kita boleh dapat mempertingkatkan cita di dalam orang yang tidak ada peluang untuk mempraktikkan spirituality ataupun kenal spirituality. Itu tugas kita. So orang yang baik kalau terus jadi baik tetapi duduk di dalam satu kurung pun tidak bagus. Orang yang baik haruslah menyebarkan kebaikan mereka ke dalam masyarakat supaya orang ramai dapat peluang untuk jadi baik. Sebab itulah kita buat banyak program di sekolah-sekolah, banyak program yang
saya bagi tahu satu hari bila saya pukul 7:30 pagi di atas saya ingat tahun 96 ke 99 ke, saya berbincang dalam telefon Dato' Brother Jaga, saya cakap dengan dia bagaimanakah kita harus mengurangkan perompakan dan sebagainya, mengapakah begitu banyak sekali sekarang orang mau curi dan macam tu. Kita sedang bincang di bilik saya. Tiba-tiba saya dengar bahawa alam saya, rumah alam saya bunyi. So saya bagi tahu Brother Jaga, saya akan telefon balik, saya letak telefon dan terus lari bawah. Saya nampak isteri saya, bila dia siram bunga, ada orang datang di pagar dia, di pagar rumah. Dia datang pagar rumah dan dia tanya, adakah you tahu mengenai alamat ini? So isteri saya mau pergi dekat itu gate untuk beritahu alamat, tiba-tiba dia fikir balik apa pasal dia syaki ada sesuatu yang tak betul. So dia lari ke dalam rumah, orang itu lompat itu pagar dan kejar isteri saya. So isteri saya tutup pintu itu dan tekan itu alam. So orang itu dengar itu alam dan dia terus lari keluar. So bila saya dengar ini, saya pun pergi ke police station, saya buat report lah, ada banyak tu. Tapi pada masa itulah bila saya balik, kalau ada orang nak masuk rumah saya, ini memberikan saya satu signal kepada saya bahawa dunia ini, Tuhan ataupun suami berikan saya satu signal. Apa pasal kita ada banyak orang seperti ini? Masa itulah saya duduk berfikir dengan begitu panjang sekali dan wujudkan program apa yang kita panggil Shakti. Shakti adalah strengthening heart, attitude, talent, knowledge and image. 5 benda yang kita adakan dan kemudian kita masuk ke dalam hutan dan banyak tempat dan cari orang-orang yang betul-betul gangster, betul-betul robber, cari berapa orang, saya ingat 70 orang seperti itu dan bawa mereka satu ke kemah dan kita buat kemah motivasi mereka 2 hari kita buat. Dan tiba-tiba tidak tahu mengapa, tapi orang itu, 70 orang itu pun berubah. Dan mereka jadi orang yang baik. Dan daripada itulah program Shakti kita mulakan di dalam kolej-kolej dan banyak tempat yang memberikan kita peluang untuk bercakap dan beri motivasi kepada budak-budak yang betul-betul teruk sekali. So, apa yang saya maksudkan ialah, apa yang kita nampak di dunia ini ialah orang yang baik harus turun padang. Harus masuk ke gelanggang. Transformasi manusia ialah transformasi yang besar sekali. Kerja sewa yang terbaik dan terbesar dan termulia ialah memberikan panduan kepada orang lain. Memberikan arah tuju kepada orang lain. So sekarang kita panggil balik gangster-gangster ini yang betul-betul sudah berubah dan mereka selalu datang ke sadhana camp kita dan beri ceramah tentang bagaimana mereka berubah dan mereka sekarang digunakan sebagai resource person untuk cakap pada orang gangster-gangster lain. So apa yang saya maksudkan ialah kita betul-betul harus realize bahawa sedar bahawa kita lah mulia, kita ada power, kita ada kuasa dan kuasa kita haruslah digunakan supaya memberi peluang untuk banyak lagi orang berpeluang, berubah, transform. Wah, seru sekali, Prof. Agak takut juga. Kalau ketemu gangster, saya masih takut, Prof. Ya, tidak, sebab apa yang saya maksudkan ialah apa-apa yang berlaku kepada kita, kita harus fikir, mengapa benda ini berlaku kepada saya? Apakah message yang saya harus buat? Ini sebenarnya inilah macam mana saya proses. Apa-apa yang berlaku. Bila saya tengok newspaper, bila saya tengok paper ada banyak dada, itu sebab kita melahirkan program DARTS di itu. Sebab saya fikir, sesuatu perkara yang kita harus melakukan. Untuk baru 2 hari sebelum ini saya ada temu janji dengan Menteri Perpaduan dan Menteri bagi tahu bahawa kita akan buat rukun negara untuk sekolah, tapi mereka tidak ada modul. Saya terus datang balik panggil cikgu-cikgu kita
supaya kita wujudkan modul rukun negara supaya kita boleh masuk ke sekolah. So, apa yang maksudkan ialah segala apa-apa yang berlaku di dalam kehidupan ialah peluang untuk kita respon kepada dunia. Itulah yang kita harus buat. Kita harus, oh ini berlaku sesuatu, okey kita buat. Macam apa yang dilakukan di Indonesia juga. Ada sesuatu yang berlaku di dalam satu kawasan, mereka tidak ada rumah, jadi ada respon kepada yang apa tu rumah di Palu. So semua kegiatan-kegiatan ialah respon kepada kita kepada di luar. So love all, serve all, apa yang dibuat, yang dicakap tadi itu, inilah artinya love all, serve all. Bahawa kita bila kita ada love, kita mesti buat servis. Kita tidak boleh cakap bahawa kita ada love tapi tak ada masa untuk servis. Tidak ada artinya. Artinya kita tidak ada love. Betul-betul kita love, kita mestilah serve. Tidak, ini dua mesti macam left hand and right hand. Dua-dua tangan. Love all, serve all. Dua-dua mesti tepuk supaya kita boleh dapat bunyi. Ya, Sairam Prof, terima kasih banyak. Mungkin pada kesempatan ini Pak Putu Suwitra juga perlu sampaikan kepada Prof. Suresh bahwa apa ada inspirasi yang Profesor berikan kepada kami, menggerakkan kami untuk bergerak untuk Afrika dan juga beberapa bencana yang ada di Indonesia. Ibu Putu Suwitra, boleh sharing, Sairam? Om Sri Sairam, jadi terima kasih banyak bahwa di dalam satsang memang kita saling menginspirasi. Jadi dan kita mencoba memahami bahwa apapun pesan-pesan yang mungkin tanpa kita sadari berusaha memahami itu adalah pesan suami. Beberapa kesempatan lalu Prof. Suresh juga mengingatkan, walaupun kita tahu juga secara organisasi internasional, Bro Dennis dan yang lain juga sudah menginformasikan, hingga yang paling penting sekarang adalah bagaimana kita mampu menangkap respon bahwa itu adalah sebuah message yang disampaikan oleh suami melalui siapa saja. Nah, dalam hal ini tentu kita diingatkan bagaimana kita ingin memberikan sebuah value dalam hidup kita dengan ikut merasakan apa yang terjadi di Afrika. Prof. Suresh, kita sangat bersyukur bahwa seluruh Bhakta sangat tergerak hatinya, nuraninya, walaupun kita tahu bahwa kita semua dalam keadaan yang juga susah, tapi ada yang jauh lebih susah dari kita, sehingga program pertama di Afrika dalam waktu singkat kita juga sudah mengumpulkan dana di mana nantinya kita akan sampaikan kepada internasional untuk diteruskan apapun yang dikontribusikan. Mudah-mudahan ini akan bisa berlanjut terus. Begitu juga bagaimana kita merespon satu keadaan kawan yang terus dilanda banjir. Terima kasih banyak, dalam waktu singkat juga 13 rumah yang harus disiapkan dalam bentuk rumah panggung yang jauh sebenarnya dari radius para Bhakta di ini terjadi satu kota tenggelam di Masamba, Sulawesi, dan kita satu umat yang terpencil, 13 kakak itu sudah kita putuskan dengan berbagai pertimbangan yang sifatnya sementara juga membangun sejenis huntara di sana dengan membuatkan rumah panggung pada mereka. Mudah-mudahan ini menjadi gerakan seperti yang kita temakan padamu negeri, love all, serve all, help ever, hurt never. Terima kasih Prof. Suresh. Suami telah menyampaikan inspirasinya buat kita semua pada Sairam yang dulu juga. Sairam. Terima kasih, begitu baik sekali. Ya, Sairam. Prof. Suresh, itu tadi info singkat dari Pak Putu Suwitra. Terkait penjelasan Prof. Suresh tadi, ada satu pertanyaan yang lanjutan lagi, yaitu kalau melakukan inspirasi perubahan kepada orang lain dengan program langsung seperti Prof. Suresh, adakah batas waktu untuk yang melakukannya? Seperti Bhagawan pernah bersabda, kalau 3 kali tidak mau berubah, tinggalkan saja. Bagaimana hal itu? So, kita cuba, seorang manusia, kalau kita sudah sentuh, mesti berubah. Kita cakap kepada seseorang, mungkin perubahan itu kita tidak mungkin lihat, tetapi perubahan itu mesti berlaku. Sedikit kita boleh dapat meningkatkan fikiran mereka ataupun kesedaran mereka, 1% pun sudah cukup.
keesokan hari seorang lagi akan datang memberikan sedikit keterangan maklumat, 1% lagi dia akan menjadi lebih baik. Jadi kalau kita sanggup memberikan perubahan ini secara perlahan, perubahan itu akan berlaku. Seorang tidak akan berubah, mesti berubah sebab dia datang ke dunia ini untuk berubah. Tetapi kita mestilah cari peluang untuk memberikan perubahan kepada mereka. Itu tugas kita. Dan apabila perubahan itu tidak nampak dengan jelas, lebih baik kita balik buat meditasi dengan lebih kuat lagi. Kitalah yang harus menjadi lebih mulia sehingga kan apabila kita masuk, kita boleh jadi mereka boleh berubah. Ini saya ada satu pengalaman. Saya ingat tahun lepas sebelum COVID tu ada satu sekolah di Port Dickson. Dia 2 jam daripada sini. Guru besar panggil, dia cakap 2,000 student di sana, tapi 147 student bagi itu nakal sekali, teruk. Profesor boleh datang bantu dan sebagainya. Jadi saya ambil satu pasukan daripada sini, daripada Kuala Lumpur, 2 kereta, satu kumpulan perempuan, satu kumpulan lelaki. Pagi kita berlepas daripada tempat sini pukul 5.30 pagi. Kita terus sampai sana 7.30, sekolah bermula 7.30, pukul 8 kita masuk ke dalam dewan. Budak itu bagi tu nakal betul sampai tak boleh tertahan. Itu headmaster pun, principal pun tak tahu apa dia nak buat. So barisan perempuan kita, yang facilitator perempuan ambil semua wanita perempuan, lelaki ambil semua lelaki. Ada 5 orang gang leader. Ini yang teruk sekali. Dia orang rokok. Saya nak betul-betul dengan mata saya boleh nampak bahawa dia sudah gaduh dengan cikgu dia. Cikgu dia suruh dia sikat rambut. Dia cakap, saya tak mau sikat. Saya tidak mau sikat. Apa boleh buat? Dia cakap, saya akan panggil bapa. Panggillah bapa. Saya tak kisah. Macam itu. Dia mau gaduh. So guru besar bagi tahu ini 5 budak itulah yang gang leader. So saya sendiri ambil itu 5 budak, saya pergi ke stage yang atas stage tu. Di belakang curtain saya tutup curtain dengan saya duduk dengan 5 budak itu. Saya pun fikir macam mana dia orang tak duduk pun susah. Tak mau duduk. Sekali duduk tak mau duduk. Jadi saya berdoa dengan bapa bila saya duduk dengan mereka, saya mula tanya nama dia dan sebagainya. Kemudian saya tanya dia, saya kawan-kawan, saya betul-betul ada hasrat lah. Dia cakap, apa you mau? Saya sebenarnya dari kecil lagi, saya mau jadi gang leader. Saya mau jadi gangster leader. Saya mau gang leader. You boleh ajar saya kah? Macam mana saya boleh jadi gang leader? So 5 budak itu 1 jam dia ajar saya tahu macam mana mau jalan sebagai nak jadi gang leader. Apakah kita harus buat? Dan saya pun ambil kertas pen dan saya tulis nota-nota yang mereka ajar pada saya. 5 budak tu ajar saya macam mana saya boleh jadi geng, nak jalan macam mana, mau jerit macam mana, mau ambil itu pisau macam mana dan sebagainya. So saya betul-betul belajar daripada semua. So jalan saya semua dia ajar 1 jam. Lepas tu guru besar cakap pukul 10 kita ada tea break. Itu 5 budak tak mau pergi tea break. Dia duduk bersama saya. Tak apa, kita tak. So, saya cakap tak apalah, you pergi minum, datang minum. Dia cakap, saya tak mau minum, saya mau bersama. Dia bersama, dia ajar saya. Tiba-tiba pada pukul 11, saya tanya itu budak. 5. Okey, terima kasih. So saya nak tanya. So bila saya bersama dengan 5, saya sentuh tangan dia, tapi saya betul-betul bagi dia kasih sayang dan sebagainya lah. Lepas itu saya tanya, sekarang O-Levels exam datang, kalau gagal apa you akan buat, macam mana apakah kerja you boleh cari dan sebagainya. So banyak perkara yang sentuh hati saya sebut. Pada pukul 12, tak tahu apa sudah jadi, sekolah semua sudah berkumpul. So saya bagi tahu dia, okey, sekarang kalau mau berubah, bolehkah you pergi depan sekolah, minta maaf kepada semua. 5 budak tengok muka saya. Macam mana saya boleh minta maaf? You sudah buat salah bukan? Dia cakap, ya, dia sudah buat salah. Dia kemudian masuk depan-depan satu sekolah, depan mic tu dia sebut pada guru besar dan cikgu-cikgu bahawa daripada hari ini dia tidak akan buat nakal lagi dan dia akan menjadi seorang yang baik. So banyak sekolah kawan-kawan dia semua tepuk tangan dan sebagainya.
keesokan hari saya dengan isteri saya berlepas ke pergi ke airport lapangan terbang nak datang ke Puttaparthi. Budak itu saya bagi handphone. So dia telefon saya. Dia menangis. Balik, saya akan berubah, Prof. Saya tak mau jadi nakal lagi. Saya boleh ubah. Dia menangis. Dia terus menangis. Saya cakap, okey, you boleh berubah. Nanti menjadi manusia baik, jadi orang baik dan sebagainya. So artinya, semua orang mau ubah, tapi mereka tidak tahu cara berubah. Satu. Dua, kita tidak beri peluang untuk mereka berubah. So pergaulanlah yang penting sekali. Untuk ubah siapa-siapa pun, kita buat pergaulan yang baik, orang yang baik akan lihat kepada orang yang baik dan dapat inspirasi untuk berubah. So ini sentence satsanggatwam nisanggatwe begitu penting dan begitu penting untuk masa sekarang. Sebab sekarang dunia sudah ada banyak cabaran, dunia sudah banyak ini kepada anak-anak kita, kepada kita pun. Jadi kitalah yang harus memberikan peluang untuk mereka berubah. Sairam, Prof itu jadi speechless. Profesor, maaf saya tidak bisa membayangkan bagaimana Profesor bisa memiliki love and understanding yang begitu besar. Saya ingin bertanya bagaimana kita bisa seperti itu agar kita bisa bantu pecahkan masalah yang ada dalam diri maupun di sekitar kita. Satu ialah kita mesti rasa bahawa saya atma. Dan kedua ialah saya mesti faham dan tahu budak itu pun mesti ada atma. Saya bukan cakap kepada budak itu, saya mau atma saya bergaul dengan atma dia. Dan beri peluang kepada atma saya untuk bergaul dengan atma. Dan saya ada keyakinan bahawa atma itu tahu memberi pendidikan yang baik. Apa yang saya harus buat ialah badan saya harus bawa atma itu ke tempat itu dan memberikan cahaya sinaran itu saja. So bila kita sama masalah dengan ibu isteri, suami isteri, dengan anak semua ialah anak itu ada atma. Isteri saya ada atma. Suami itu ada atma. Jadi berikanlah peluang atma kita untuk berdamping dan berkenalan dengan atma dia. Jangan fikir pasal minda. Minda itu bukan atma. Tingkah laku itu bukan atma. Intelektual itu bukan atma. Atma ialah lain, daripada lain. So kita mau cari atma itu dan bawa itu ke depan, tampil ke depan. So spirituality ialah berikan peluang untuk berdamping dengan atma yang lain. Supaya pergaulan itu mulia, pengalaman itu mulia, dan pengalaman itu akan menjadi mulia. Wah. Balik lagi ya ke lagu kita, I Am God, I Am God. Tapi memang menerapkannya susah ya, Prof. Di keluarga saja kita sering kesadaran itu diuji ketika kita berhadapan dengan keluarga kita, dengan karakternya. Demikian juga dengan saudara-saudara kita, bahkan tidak bisa kita pungkiri di SAI Center sendiri, di organisasi SAI yang sama-sama kita dibimbing oleh Bhagawan. So Ibu, dalam kapal terbang, bila kita terbang, bukankah kita dengar cabin pressure bila turun, ada oksigen mask yang akan keluar. Ambillah oksigen mask kepada diri dulu, kemudian berikan kepada anak. Bukankah kita dengar ini tiap-tiap kali kita ambil kapal terbang? So artinya, kita harus handle kita. Jangan kita fikir pasal orang lain dulu. Di dalam konflik, bila kita ada center konflik ke, ataupun dalam konflik keluarga ke, pertama sekali yang penting di dalam semua perkara ialah saya, yang kita. Jadi bila kita di dalam keadaan yang tenang, dan bila kita di dalam satu keadaan suasana yang baik, dan apabila kita mau handle itu, yang penting sekali kita kena connect balik dengan Bhagawan.
suami keluarga saya sekarang ni Bhagawan, tolong Bhagawan berikan saya ilham, berikan saya inspirasi. Suamilah yang harus menyelesaikan masalah. Berikan perkataan yang baik kepada saya supaya saya dapat menyelesaikan masalah ini. Berikan saya panduan yang begitu baik sekali sebelum saya cakap dengan orang lain. So ini keluarga suami, saya hanya jaga keluarga ini untuk suami sahaja. Bhagawan bagi. Jadi kita kena dapat connection dengan Bhagawan dulu. Bila kita terus masuk ke dalam konflik itu, apa yang akan keluar ialah ego kita. Ego kita apabila keluar, ego kita lah yang akan bawa ego orang lain. Jadi konflik itu menjadi lebih besar. So connect balik kepada Bhagawan dengan atma kita supaya diberi peluang untuk atma menyelesaikan masalah, bukan ego kita untuk menyelesaikan masalah. Ini teknik dia. Itulah teknik kita yang harus kita buat. Sairam. Terima kasih banyak, Prof. Luar biasa, Sairam. Ibu, Ya, sudah 9:30 Ibu. tapi saya masih terpukau. Bapak Ibu, kita sudah sampai lupa waktu, terus terang saja. Boleh kita minta Bapak Ibu yang mau sharing, apa yang beliau sampaikan sungguh sangat menyentuh sekali di hati saya. Boleh kita minta waktunya sedikit lagi bila ada Bapak Ibu yang mau sharing atau bertanya. Sairam. Takutnya Prof. Suresh ada janji di negara lain, bukan Mode? Tak, hari ini saya tidak ada. Oh iya, luar biasa. Hari ini beliau tidak ada. Kita buat tiap-tiap minggu kita buat training kepada Filipina. Sekarang kita buat Dutch program di Manila. So hari itu minggu lepas saya kena buat, tapi sekarang training itu pada hari Khamis. Ya, silakan bila ada Bapak Ibu yang mau sharing, kita masih diberi waktu oleh beliau. Jadi apabila idea ini sudah diberi, sekarang para bakta haruslah menggunakan teknik ini. Penerapan ini ialah, okey, jadi artinya lihat balik kepada menyelesaikan masalah. Jadi sayalah yang boleh dapat menyelesaikan masalah. So, apa yang saya tadi sebutkan ialah connect balik kepada Bhagawan, biarlah Bhagawan bagi panduan, berilah peluang untuk suami menyelesaikan masalah dan you terus masuk kosong macam seruling. Bila kita sudah jadi seruling, apabila angin yang ditiup oleh Bhagawan, muzik akan keluar daripada badan kita. So, berilah peluang untuk Bhagawan melibatkan diri mereka di dalam penyelesaian masalah kita. Jangan kita fikir bahawa saya sendiri, saya bagi tahu ya, sebab saya ada banyak PhD student sebagainya dan sebagainya. So, banyak orang datang tanya soalan. Tiap-tiap kali mereka datang tanya soalan, saya terus tanya pada suami. Dia soalan ini akan ditanya, apa jawapan yang saya harus beri, tolong berikan jawapan yang begitu baik sekali sehinggakan saya boleh beri. Saya jadi macam itu sehinggakan saya dapat idea yang baik dan saya bagi pada student itu, dan bila dia pergi, dia buat kajian, dia akan dapat jawapan. So artinya segala masalah yang kita ada boleh diselesaikan dengan connection dengan Bhagawan Baba. Ini bukan kita letak suami di putar-perti ke suami dengan di luar tempat. Kita harus bawa dia di mana-mana tempat. Kita mesti bawa dia hidup dengan suami, artinya hidup dengan segala aspek kita harus buat. Akhirnya yang kita mau tenang hati. Kita nak bebas dari masalah. Kita nak freedom. Kita nak peace of mind. Itu yang penting yang kita kena jaga. So, jangan orang spiritual pun stres, orang spiritual pun tak tahu, orang spiritual pun worry, orang bimbang. Okey, buat apa? Okey, bimbang. Hari itu seorang devotee datang, dia bagi tahu, saya tidak tahu apa pasal, saya selalu worry. So, tapi saya buat puja, saya buat doa. Pagi-pagi saya buat doa, saya bagi petang pun saya buat doa, saya pun bagi bunga dan sebagainya, tapi saya sangat-sangat bimbang. Saya rasa saya bagi tahu terus kepada dia. Bakta macam you lah akan menghinakan spirituality. Menghinakan spirituality. You sudah masuk bilik Bhagawan Baba. You buat puja, artinya you sudah letak itu bunga kepada dia. Habis you keluar dan terus bimbang, artinya you sudah tahu bahawa Baba tidak akan buat apa-apa. Artinya you tidak percaya, tidak ada keyakinan dengan Bhagawan Baba. Itu sebab you bimbang. Itu sebab you worried.
So buat apa you masuk sana, you buat itu puja, you buat itu mantra, itu semua, buat apa artinya itu mantra? Itu drama saja. Buat apa kita habiskan kehidupan kita dengan drama yang ini? Kalau nak betul-betul fikir pasal Tuhan, betul-betul fikir, percayalah bahwa suami akan menyelesaikan masalah dan berikan beban itu kepada suami. Dan hati kita mesti tenang dan faham bahawa pada satu masa yang betul kita akan dapat jawapan. Itulah artinya bakta. Seorang bakta harus capai tahap itu. Kita, oh saya tak boleh, anak saya belum kahwin, anak saya mau cari jodoh, saya tak tahu apa jodoh, anak saya kahwin, anak saya. Okey, anak bila you bimbang macam itu boleh kahwin, dia boleh jadi kahwin tak? Jadi tak kahwin juga. Jadi apa masalah sekarang sudah bimbang saja. Jadi bila bukan apa kita bimbang kerana masalah itu, tetapi kerana sebab kita tidak ada keyakinan. Itulah yang suami mau. Jadi apa artinya sairama ialah untuk bawa tahap keyakinan kepada satu tahap yang lebih supaya hati jadi tenang dan kita capai jiwan mukti. Itu yang kita mau kali ini. Kali ini kita hidup di Indonesia, kita mau capai jiwan mukti, itu saja. Sairam. Aduh, luar biasa, Prof. Itu saja. Udah. Sairam bungkus gitu istilahnya. Sairam Bhagawan. Terima kasih. Bapak Ibu, bila tidak ada yang minggu lepas Ibu, minggu lepas yang datang, nanti hari minggu depan Jumat ya. Hari Jumat bila kita jemput hari Jumaat, kita lihat balik tiap-tiap seorang bakta, kita jemput balik, lihat balik kepada masalah, fikir pasal benda apa yang dicakap, tanya kepada Bhagawan, cuba datang balik minggu hari Jumaat, kita habiskan 1,5 jam bincang tentang tiap-tiap satu masalah yang telah pun diselesaikan dengan ini. Okey. So fikir pasal itu masalah, panggil Bhagawan, cuba menyelesaikan 1 minggu, itu mesti kita cuba berkongsi pengalaman tentang teknik ini ataupun pendekatan ini. Ya. Okey. Bapak Ibu, para bakta semuanya, ini tantangan dari Prof. Suresh untuk kita semua dalam perjumpaan kalau kita. Kalau ada konflik, depan. Jadi ya, handle dulu diri kita, jangan buru-buru pengen menyelesaikan masalah orang lain. Ya, dan libatkan Bhagawan. Nanti kita berbagi pengalaman bagaimana kita memecahkan masalah kita dengan mengatasi diri sendiri, kemudian melibatkan Bhagawan. Bapak Ibu nanti sharing pengalamannya di pertemuan minggu depan, hari Jumat. Saya ingatkan kembali karena minggu depan adalah Hari Raya Galungan, kita ubah jadwalnya ke hari Jumat. Sekali lagi, jam yang sama. Jadi barangkali tidak ada lagi sharing dari Bapak Ibu yang lain. Masih ada waktu 3 menit. Ya. Dek, saya boleh memanfaatkan, Dek. Boleh, Blitu, Sairam, silakan. Sairam, luar biasa perbincangan hari ini karena banyak bicara tentang kesadaran. Karena itu sepertinya membedakan manusia dengan makhluk lain. Nah, saya pernah mendapat pemahaman bahwa dalam Siddhartha Gautama pada saat pencapaiannya dia mencapai sebuah pencapaian Buddha yang artinya adalah melampaui daripada budi. Ya. Da adalah melampaui dan yang dimaksud melampaui itu adalah mencapai sebuah cita atau kesadaran. Pertanyaannya adalah bagaimana kita memahami cita ini lebih mendalam tentunya. Tadi sudah banyak juga dibahas, tapi bagaimana kita bisa menjaga constantly, atau Baba sering sebut dengan CIE, ya, constantly integrated awareness. Jadi bagaimana menjaga sebuah kesadaran itu agar terus terjaga, dan bagaimana apa hal yang perlu kita perhatikan, yang menggoda, sehingga kita memang perilaku kita lepas dari kesadaran-kesadaran kita. Jangan sampai setengah sadar juga ya, Dek. Saya Ram, Prof. Suresh. Ya. Ya, Sairam. Apabila ibu memberi kelahiran pada bayi dia, dan ibu kalau beri bayi itu kepada orang gaji ataupun orang yang akan jaga, bila pergi ke pejabat pun, dalam perjalanan pun, masa sampai itu pejabat, dia akan terus telefon macam mana itu, dia menangis ke, dia apa, dia susu sudah bagi ke, nasi sudah bagi ke, dia akan selalu fikir, mana apa-apa kerja pun, ibu itu akan selalu fikir pasal anak dia, mana-mana pun.
Itulah artinya constant integrated awareness. Mengapa ibu itu fikir selalu pasal anak? Sebab anak itu keluar daripada ibu dia. Dia adalah sebahagian daripada ibu. Jadi oleh kerana perasaan itu, mana-mana dia pergi pun dia boleh rasa. Kalau anak itu pergi luar negara untuk belajar, di London dia belajar. Satu hari tiba-tiba ibu itu akan telefon itu anak. Apa sudah jadi hari ini? Saya rasa you sakit. Macam mana you tahu? Saya tahu. Mana-mana you ada pun saya tahu. You mesti ada, hari ini ada apa sakit ke? Ya bu, saya sakit. Saya ada kepala dan saya muntah dan sebagainya. Ibu itu sudah faham dan tahu. Artinya constant integrated awareness, artinya bila kita sudah ada kasih sayang yang begitu mulia sekali, awareness itu akan timbul. Tak payah kita mau masih ingat, saya mesti ingat, tak apa. Kalau kita fikir mesti ingat, artinya kita tidak ada awareness. Itu mesti menjadi semula jadi. So macam mana kita boleh jadi semula jadi? Bila kita ada kasih sayang. Seorang lelaki kasih sayang pada tiba-tiba jatuh cinta pada perempuan itu. Wow. Mana-mana pun telefon, saya balik ke rumah kah? Sudah balik kah? Sudah makan kah? Sudah minum kah? 100 soalan dia tanya. Sampai malam mau tidur pun, mau tidur good night good night, besok pagi saya bangun bagus. Then dia besok pagi first thing pagi dia, sudah bangun ke you? Tak adalah, cakap. Itu sampai kahwin lah. Lepas kahwin tak ada cakap. Tapi sampai kahwin dia cakap. So artinya bila kita sudah sayang pada seorang, bila kita sudah sayang, constantly we are integrated, awareness become integrated. Asas kepada CIA ialah kasih sayang. Dan kita haruslah mempunyai kasih sayang kepada Bhagawan Bapa, sehingga kan mana-mana kita pergi pun kita selalu ingat pada suami. Sebab suamilah yang akan bersama kita, suamilah yang memberikan kepada kita. Itu kita sudah jadi menjadi semula jadi. Dengan semula jadi ini, mana-mana kita hidup sekarang, kita sudah meninggal, kita akan balik ke suami. Jadi apakah yang kita harus buat? Bagaimanakah fikiran kita? Bagaimanakah intelek kita? Bagaimanakah niat kita? Semua ini akan menjadi satu semula jadi kerana kita sayang pada suami. Jadi pertama sekali untuk CIA wujud ialah kita cuba mendalamkan lagi kasih sayang. Ya. Sairam, satu lagi kunci dari Prof. Suresh. Miliki kasih sayang. The only weapon. Senjata paling ampuh untuk kita. Thank you, Prof. Thank you, Sairam. Sairam. Om Sairam, Bapak Ibu. Sepertinya kita sudah harus akhiri sesi ini. Luar biasa sekali. Kita tidak bisa berkata apa-apa atas apa yang Prof. Suresh sharing untuk kita semua. Semoga Bhagawan memberkati kita sehingga kita bisa melaksanakan apa yang telah beliau sampaikan. Sekali lagi terima kasih Prof. Suresh. Kita akhiri dengan hening sejenak dan samasta loka sekino bhavantu. Samasta loka sekino bhavantu. Samasta loka sekino bhavantu. Samasta loka sekino bhavantu. Shanti. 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 Sairam. Terima kasih, Prof. Terima kasih banyak. Sairam, terima kasih Prof. Suresh. Terima kasih, Sairam. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak, Sairam. Sairam, terima kasih semuanya. Sairam, Terima kasih, Prof. Suresh. Terima kasih semuanya. Terima kasih. Terima kasih semuanya. Terima kasih semuanya. Suresh, Prof. Suresh. Prof. Suresh, terima kasih.
Sairam, terima kasih semuanya. Brother Suresh. Thank you, Brother Suresh. Thank you. Terima kasih, thank you. Sairam Pak Te, terima kasih. Sairam, thank you. Sairam, Bu Sumarini, Sairam. Sairam. Sairam, terima kasih Pak Te sudah Sairam. Pamit, Sairam. Selamat menyongsong Hari Raya Galungan sama Tuan Fani, Sairam. Iya, Sairam, mereka. Sairam, Rusli. Sok semua. Sairam, Batu Sairam. Semua. Sairam, terima kasih. Terima kasih semuanya. Terima kasih semua. Sairam. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, selamat istirahat semuanya. Sairam Sister Dewi, Jangki, Sairam Salim. Sairam. Terima kasih semuanya. Terima kasih, Rabu bahagia. Terima kasih. Mana Prasad? Sudah tidur, Bu. Sudah tidur nih. Pak Usri, terima kasih, Sairam. Terima kasih. Sairam semua. Bro, ya. Bro Giri, silakan. Giri udah siap-siap ngepel, Bro. Sairam, silakan. Ya, pakai ingat ya, pakai ekuensim ngepelnya. Sairam. Belum. Ya, Sairam. Pamit. Sairam D2, ada D2. Ada pengganti Persat ini D2 nih, Sairam. Sairam. Juli, Sairam, makasih. Sairam. Pamit ya. Kita close ya, Sairam. Close, Sairam.